Abernus, taksiwt, lfuḍa d umendil. D tisura i yettellin tiwwura ɣer tmura n Tmazɣa. Iselsa-agi, yufrar-d yis-sen wegdud amaziɣ di Tefriqt Ugafa, ama ɣer yergazen neɣ ɣer tulawin. Deg yiwen seg yedlisen n Ibn Xeldun, s tutlayt n taɛrabt, win umi isemma Lmubtada walxabar, yenna: Tilisa n tmurt umaziɣ bdant anda akken irgazen ttlusun ibernas, keffunt anda akken imdanen ur tetten ara seksu. S wakka, ad d-nini abernus d win yettlus umaziɣ, akken yebɣu yella di tmetti. D argaz neɣ d ilemẓi, d aselmad, d ccix n lǧameɛ, d afellaḥ neɣ d afennan. Lsan-t ula d igrawliwen neɣ d lmusblin di ṭṭrad. Yeṣṣer tafekka deg unebdu, u iḥureb fell-as mgal asemmiḍ di ccetwa. Tidukliwin tidelsanin qeddcent beddemma i wakken ad d-rrent azal i ubernus-agi. Di tfaska-agi i d-yellan di taddart n Ḥura di Buzgan, nnan imḍebbren-agi: Iswi n uheggi n tfaskiwin icban tigi, i wakken ad d-neǧǧ later d yidles d wamek yettwaẓad ubernus-agi. تجسيد وصنع البرنوس. Ad nḥareb ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, u même temps deg-s ad nesselmed timecṭaḥ i d-yettnekkaren bac ad ḥefḍent abernus, amek i d-yettas s les différentes étapes-ines. Di taddart-agi n Ḥura di Buzgan, tilawin n Leqbayel ɛezment ad kemmlent lḥirfa n sut zik. Xemmlent ad tt-sɛeddint si tsuta taqburt armi d tamaynut. Kunti nḥefḍ ɣer yemmat-nteɣ, nḥefḍ ɣer tmezwura, nutenti ad ḥefḍent ɣer-nteɣ. Nekkini d yiwet n tlemẓit ixeddmen aẓeṭṭa n At Hicem, aẓeṭṭa n Bni Zmenzer akked ubernus. Lemdeɣ-t ar yemma. Nekkni s les jeunes nebɣa ad nmotivi wiyaḍ akken ad ttekkin akk di leqdic-agi, u akken ad neǧǧ ad yeḥyu ubernus di la Kabylie. Nebɣa ad nesɛu axxam, axxam anda ara nesseḥfaḍ lmiti-agi ad yeqqim di lebda, ama i Wat Ḥura, ama même i la région n Buzgan kamel. Deg iselsa n umaziɣ ass-a, ad naf abernus yella ula ɣer tlawin, ɣas akken yemgarad akked win yettlus wergaz. Abernus ɣer lxalat icudd ɣer wass n tsulya, imi mi yers ɣef tuyat, ad yuɣal uqelmun ɣef yixef, ad tuqel d tamelḥant, amzun d tislit n wanẓar. Taksiwt, amendil, lfuḍa akked waggus neɣ lgacṭa neɣ ikubban. Iselsa-agi kemmnen daxel-nsen lesrar n teqbaylit, n tudert n wegdud amaziɣ i yettinigen di leqrun. Di tudrin n Leqbayel, aḥelles n tulawin d wagi, ɣas ulamma leɛwam-agi ineggura, leɛwayed-agi d iselsa, ukren aḍar ar deffir imi aɣbel mačči yiwen. Ass-a, imdanen ttɣanzun iselsa-agi ɣef leṣnaf nniḍen i d-ikeččmen si tmura n lberrani. Akken d-qqaren wiyaḍ, taksiwt n Leqbayel tbeddel ula d ṣṣifa. Ayen iǧǧan ddeqs n tulawin ad refdent afus-nsent seg-s. Am wakken yella wugur n ssuma. Ass-a, iselsa n Leqbayel tecɛel deg-sen tmes, imi tin rxisen attan di 6000 idinaren. Ma d tiksiwin tettawi teslit, ad ttawḍent alamma d 4 imelyan. Ayen iǧǧan iselsa-agi ad akren aḍar ar deffir. Seg ur tafi idurar taqbaylit ur yemma-s. Seg ur tafi idurar.